teman-teman, hari ini aku mau buka Amara Kids. Nah, oke. Jadi aku beli di Alfamart, harganya 26.000. Dah, terus ini juga 26.000. Jadi jumlahnya 52.000 ya. Jadi ini tuh ada ini yang lengkap, ada blush on, ada eyeshadow, ada lip balm. Nah, ini lipstiknya doang. Jadi kita unboxing yang lipstick dulu ya. Nah, oke guys, kita bahas boxnya dulu ya. Jadi di atasnya ini ada gambar es krim dan ada tulisan Amara mini lipstick ya. Nah, ini bentuknya kayak es krim karena bentuk es krim guys. Terus di sini ada pegunungan semangka, blueberry, terus ini ada gadis berwarna oranye dan ini berwarna hijau. Belakangnya ada tulisan Amara mini lipstick. Nah, ini kita gak usah dibaca, kalian bisa baca sendiri ya tuh. Nah ya guys, ini tidak boleh dipakai anak bayi ya. Ini hanya boleh 3 tahun aja ya. 3 tahun ke atas. Nah, di sini ada pemberitahuan. Nah, terus ini ada titik-titik. Nah, biar nanti kita bisa bukanya, dan ini ada tulisan cute fruit. Oke kan, tanpa banyak lagi kita langsung aja unboxing ya. Kita tekan ininya. Ulala. Lihat guys. Ini cantik banget dong. Tuh, bentar ya. Ini Allahu Akbar. Bentar ya guys, aku hilangin dulu. Udah guys, karena ini susah untuk dihilangkan, ya udahlah kita nggak usah ituin aja ya, biarin kayak gini. Jadi ini tampak depannya seperti es krim semangka ya, dan belakangnya juga di sebelah samping seperti ini, sampingnya juga sama. Tapi ini kalau di sebelah sini ada tanggal expire-nya. Terus ini ada logonya, namanya Amara. Nah, ini kayak es krim beneran dong tuh. Oke, jadi bukan dari atas sini ya, tapi dari bawah sini. Oh, kayak gini ya guys. Tada, kita buka ini tuh. Wah, warna apa ini? Oh, warna ini guys. Ya udah, kita coba pakai. Enak guys, baunya warna bau permen karet. Bagus guys. Oke, yang ini aku suka. Gimana guys warnanya? Bagus gak? Menurutku sih bagus. Aku suka ini. Baunya juga kayak permen karet. Nah, oke, lanjut aja ke sisi berikutnya. Sip. Menurut aku sih lipstick Amara itu emang bagus guys, apalagi baunya yang kayak permen karet ya. Nah, aku kasih rating ini 10/10 karena selain baunya yang enak, warnanya juga cantik guys. Oke, lanjut aja ke box berikutnya. Sing ciking. Oke, kita akan unboxing yang lumayan lengkap ya. Jadi kita bahas boxnya ya seperti biasa. Di sini ada gadis serba warna ungu, ini orange seperti gambar yang di sini ya. Nah, lalu ada gadis berwarna coklat guys. Nah, terus ini atasannya bentuknya kayak pelangi guys, lihat tuh. Nah, seperti biasa guys, produk ini terbuat dari bangsa Indonesia ya. Nah, oke, di sini ada balkonnya untuk membayar. Dan seperti yang aku sebutkan, ini harganya 26.000. Nah, di sini ada mereknya Amara, terus ada beauty bag. Nah, ini ada tulisan juga seperti yang tadi ya, cutie fruit tuh. Nah, terus ini ada peringatan ya. Nah, oke, langsung aja kita buka. Jadi kita mulai dari sini ya. Kita lepas.
Kita lepas ininya. Tada, sekarang kita buka deh. Ntar guys, aduh, lakbannya sungguh mengganggu guys. Nah oke, kita buka. Oke. Nah terus kita ambil salah, mohon maaf ya. Oke, kita ambil aja guys. Tada, kecil-kecil, tapi emang kalau untuk anak itu kecil guys ya. Terus ini ada backgroundnya istana gitu ya tuh. Nah oke, kita langsung aja keluarin satu persatu ya. Oke, kita rapiin dulu ya. Nah oke, jadi ini dia isi-isinya. Ada eyeshadow, blush on, lip tint ya. Ini lip tint ya. Nah ini kecil banget loh, ada logo Amara. Nah ini ada gambar gadis berwarna oranye ya. Nah terus untuk blush onnya seperti ini. Tuh, ini ada gambar gadis berwarna coklat ya. Ini menunjukkan bahwa dia sangat suka dengan semangka. Lihat guys bajunya, cocok banget sama warna ini loh. Tuh. Oke, jadi ini bentuk blush onnya seperti ini ya teman-teman. Di sini ada tulisan. Yang ini juga ada tanggal expire-nya ya, yang pastinya udah masih lama ya, karena ini bila dijual biar bisa tetap awet ya. Terus untuk eyeshadow-nya seperti ini guys. Tuh. Ini sama kayak ini guys, tapi ini bentuknya kotak besar, kalau ini bulatan kecil ya. Nah oke, di gambarnya ada gambar 3 gadis ya, cantik banget ya. Nah ini ada gadis berbaju oranye, dan ini berbaju ungu, dan ini yang ini guys, yang gambarnya di sini. Nah jadi ini itu aman buat anak ya guys ya. Nah oke, langsung aja kita mulai ya dari ini lip tint ya. Jadi kita coba buka dulu. Ih, lucu banget guys. Kita coba pakai ya. Oh my god, bagus banget guys. Nggak ada bau ya. Jadi menurutku ini bagus ya guys untuk anak ya. Emang udah bagus guys. Nah, jadi ini tuh isinya kecil, gak apa-apa karena anak-anak tidak boleh terlalu sering ya. Jangan terlalu sering. Nah, ini aku juga beli untuk apa itu, untuk karnaval atau enggak acara di sekolahku ya. Kayak aku pernah itu ikutan jaga standa. Nah itu aku harus pakai kebaya ya. Lanjut ke sisi berikutnya. Nah oke, jadi kita akan membahas blush onnya ya. Jadi detailnya seperti ini guys. Nah ini ada logo Amara blush on ya. Tuh, kita coba buka. Oh, so cute. Lucu banget. Kukira warnanya kayak wadahnya guys, ternyata enggak. Mari kita coba. Kita coba ya guys. Amara. Ntar guys. Bagus guys. Jujur ternyata bagus banget guys makeup Amara. Apalagi ini tuh aman buat kulit anak ya, karena ini makeup khusus anak-anak ya. Kita ratain ya.
Dan jadi seperti ini guys, tuh. Lucu ya guys. Tutupnya mana? Woi. Nah, oke, menurutku ini bagus ya untuk blush on-nya karena aku suka makeup Amara. Dulunya aku itu kurang suka sama makeup anak-anak. Nah, karena dulu aku pernah tuh beli makeup-makeupan yang mainan-mainan gitu guys, yang bentuk-bentuk itu. Nah, itu bikin kulit aku rusak guys. Mata aku pernah bengkak gara-gara pakai eyeshadownya mainan itu. Karena itu cuman makeup mainan dan aku terlalu sering ya. Nah, jadi mataku bisa jadi bengkak. Tapi karena Amara Kids, aku jadi nyaman guys, karena ini cocok buat anak ya. Lanjut aja. Let's go. Nah, oke, menurut aku blush on ini lumayan worth it ya. Harganya mahal karena satu set ya. Ada lip lip tint, blush on, eyeshadow. Nah, oke. Kita lanjut ke makeup berikutnya. Tuh. Oke. Ini makeup terakhir yaitu eyeshadow. Aku harap warnanya nggak cuma satu ya, pink doang. Nah, seperti biasa kita coba buka. Ih, lucu banget, ada 2 warna guys sama ini. Ih, lucu banget loh, gak kayak biasanya. Biasanya kalau aku beli makeup yang dewasa itu segini guys, tuh. Jadi kita dikasih 2 warna guys, warna ungu, warna pink ya. Kita cobain ya, coba. Oke, ini sudah ada tampaknya eyeshadownya Amara Kids. Ini nggak ada kaca ya, tapi aku tetap suka sama warnanya. Dan apalagi kuasnya yang kecil guys, tuh. Lucu banget ya. Ini tuh kayak spons gitu loh. Nah, oke, aku mau cobain warna pink dulu guys. Bentar guys. Warnanya lucu. Ini kayak ada glitter-glitternya guys. Tuh. Kita coba pakai satunya. Oke, sekarang aku mau cobain campur warna yang ini guys, sama ini. Nah, kalau biasanya ininya bagian sininya udah dipakai, aku pakai baliknya ini. Kita cobain. Ungunya kayak ungu anggur guys. Ntar guys, aku ratain dulu. Bagus guys. Kita coba yang di satunya lagi. Oke, ini setelah aku pakai makeup dari Amara, dan aku so far suka banget sama ini karena sesuai ekspektasiku gak cuma satu warna ya. Jadi aku suka sama Amara. Nah, aku juga pengen beli yang satu pak yang bentuknya lope-lope ya. Nah, oke, sekian dulu ya untuk video hari ini. Nah, oke guys, untuk ini aku seneng banget karena aku setelah mendapatkan Amara Kids, tapi aku masih cari-cari yang lengkap itu guys, yang bentuknya lope. Tapi untuk sementara pencarian, aku pakai yang ini dulu ya. Nah, menurutku yang paling aku suka itu yang eyeshadow sama yang ini guys,
sama yang ini guys. Karena menurut aku selain warnanya itu pink, lucu juga tuh guys dari blush on-nya tuh. Dan nah oke guys, kalian yang mau make upan tapi kalian masih bocah, ya udah beli sekarang ya. Kalau kalian masih make up apa ya tadi? Oh ingat. Kalau kalian masih make up kalau kalian masih make makeup makeup. Oke. Untuk kalian yang masih pakai makeup, udahlah sebut aja makeup ya. Buat kalian yang masih pakai makeup orang dewasa, gak boleh ya. Nanti kalian akan mengalami seperti saya nih. Saya sudah kejadian loh. Oh. Mata saya pernah bengkak gara-gara makeup orang dewasa atau makeup mainan anak ya. Jadi ini lebih worth it daripada makeup orang dewasa sama makeup yang mainan di itu ya. Jadi kalian harus beli ini ya untuk yang bocah seperti saya ya. Oke, sekian dulu untuk video kali ini. Semoga kalian terhibur dengan konten-konten saya. Subscribe